Bahanye ku Mushasha aho hakurya. Nitwa Ndabazaniye Jeannette, nkabataye umwuzure n'uwaduteye. Nta namwe ndahunga, ndayagumamwo, nta namwe ndagenda. Tuguma uko nyene umbona nyene, uko umbona niko twirirwa, niko turara hano nyene kw'ibarabara. Kuva mu mwaka uheze twari twavuyeyo, turatoranite, tuguma aha nyene. Leona aracubeshe, turapanga inzu aho twari dupanze, kandi haronge haratwagwa. Ubu rero byararenze, tuguma hano kw'ibarabara. Aha nyene mbona aha kw'ibarabara, ntubona n'udusafuriya twose n'udusahani ko turi hano kw'ibarabara. Tubayeho uko nyene, tuguma duhangayika uko nyene. Ibyo kurya rero nivyo bitugora mu kurya, turayagira nyene. Twogira gute kandi kiza cyatushikiye? Turatira tugirene, twamaze kubyemera nyene, ingwara twamaze kuyitora, nta kundi. Icyo twawusaba ni uko amazi acureshe bo catugomerera Rusizi, bakagira inkombe nini. Hanyuma rero ariko bakabanza bagacukura Rusizi, bamaze kurucukura bagaca bagira inkombe, bakubaka urugo. Bamaze kubaka nk'urugo, amazi amwe yitera akagira, twaba tworohewe cyane. Turasaba nk'uko bodufasha n'ukuri, abari imbere bakadufasha, kubera turagowe. Byabaye ku munsi wa kane, twabyakiriye umubabaro mwinshi. Dusaba ko leta yodufasha ikadukura hano, ikaraba ahantu yoba iradushira. Abana bato bato ubuzima bwabo nyine bugiye kubabangamira, kuko urabona nk'aya mazi harimo amatwarete yose yasidukiyemo. None abana baguma bayoga nk'uwo amazi hirya y'ejo yari yakamye, niyo twogesha n'utwombo ngaha twari dufise kugira ngo turake abana bafungure. Nta baratugarukira ko kiretse aba hariho abakera neza baje gusomba abantu babajana muri soberi. N'ubu niyo bari, numva ngo n'ubu ngo turarindiriye baza kudutora. Icyo tosaba, dusaba ko bakora Rusizi, kuko twagumye tubibabwira kuva mbere y'umwuzure w'umwaka wahera kugeza n'ubu, ikintu kitwishe ni Rusizi. Twosaba ko leta yodushira ahantu hamwe kugira ngo tugumeho, baturabire aho nyene kugira ngo bakore Rusizi, tugaruke mu byacu.